Nembag nga rabi iti amin kahabsat ket giyaman tayo ti apo tin tayo panagmaymay siya kaday tayo nga kundaway tapno dayawon tayo ti apo kaday iti bibiyag tayo manen ket reknaan tayo ti presensya na nga rod kabayatan nga meditate tayo kaday iti saona ket kumararag tayo. Bendito kon ayat unay nga Dios sa mami nga nasantuan. Yaman kami apo ti panagmaymay sami kaday ti nga kanito. Tapno tuloy da ka nga dayawon ken pagyamanan. Tuloy da ka apo nga idayaw kaday iti biag mi. Kaday ti nga rabi iti kasto nga wagas nga panagmaymay sami. Bendisyon ng nga rod apo ti tunggal puso, tunggal biag, kan tunggal pamilya, nga makanggag kaday nga saom. Katagtuloy apo nga inspirasyon mi, nga agtuloy, nga agtalag, mamati kan agserbikan ka. Thank you Lord, kat dawat kan kararag mi nga rod, nga bendisyon ng dagito nga saom. Urepe apo, kada kami nga dunggol. Amen. Ti teksto tayo kahabsat ket masarakan ti Joshua chapter 5 verses 9 and 12. 9 to 12 ket kastoy ti mabasa. Kinuna ni Yahweh ken ni Jose itang aldaw enikat ko kada kayo ti pannakababainyo akas tagabo ja Ehipto sut gapuna Gilgal tinaip panagan iti dayta adisuket isupela ang tinagan na agpapanita bayat ti pannaka po dagiti Israelita ja Gilgal iti tanap ti Jericho nginilin dati Pasko ti rabii maika 14 nga aldaw ti bulan iti sumuno nga aldaw damo alangan dati taraon anaapit jay Kanaan iniruban ken tinapay nga awan lebedura na nagsardeng idin nagtinagtimana awanan timana ket manipud ti dayta atawan ti apit ti Kanaan ti paggapuan iti kananda. So dayta kahapsat ti teksto tayo itang rabii nga kunana agdaan tayo iti waya-waya. Iti sumagmamanulangan nga lawas manipod kadaytoy nga aldaw lagapen dagiti amin namati iti panagsagaba ni Apo tayo nga Jesus jay cross ti pagpatinggaan tinaindagaan a misyon na ditoy daga. Isu ti ipapatay na jay cross, tapno itinakaskasdaan aw aladawan ti ayat ti Diyos, ipakita ken aramidan na babaen ti panagsagaba ti bugbugtong nga anak iti Diyos ni Apo tayo nga Jesus. Babaen iti daytoy ugasan mo no ikaten na ti basol iti sangalubungan ket maijaya kadakwada iti baro ken agnanayon a biag babaen ti panagpamati ken kuana inikat ti Dios babaen iti bugbugtong nga anak na ti bileg ti basol ket pinarmek na daytoy babaen iti ipapatay ni Apo tayo nga Jesus jay cross. So makita tayo kahabsat no kasano nga nagtrabaho iti Apo iti biag dagito yung Israelita ken uray met kada tayo ita nga panawon. Kaskastrek dagiti Israelita ti daga nga inkariti ni Yahweh kadakwada saanen nakastrek pay ni Moises iti dayta adaga. Ni Jose ti simukat ken ni Moises nga nangidaulo kadagiti anak iti Dios isu tinangidalan kadagiti Israelita nga mangparmek kadagiti tattao nga agnaed jay Kanaan. Iti daga nga inkariti Diyos kadagiti anak na babaen ken ni Yahweh a Diyos da
na nirukatan na ida manipod tinalidda ang akasasaad akas tagabo di Ehipto ken iturong na dagitoy nga agnaed ti daga itinadameg ken nabaknang saan adaga apakatagabwanda ngem daga ngem daga ket di amang sustinir iti biagda kastat tao nga addaan waya-waya. So, ti Apo ket inikkan na tayo iti waya-waya amin. Waya-waya nga agaramid iti pagayatan na. Waya-waya nga waya-waya nga mangipakita iti bunga dagiti pamati tayo kenkwana. Waya-waya nga agayat. Waya-waya nga tumulong kan waya-waya nga mangirupir iti kinapudno. Saan dala nagbalegi apimanaw dagitoy manipod di Ehipto babaan ti panangidalan ti Dios kadakwada. Nagbalegi da iti asimrek ti daga nga inkari dagiti anak na saan apinanawan ti Dios dagiti anak na inturong na dagitoy nga mangtagikwa iti daga nga inkarina kadagiti kapuunan na. So makita tayo kahabsat nga naikat ti panakababain kastagabo dagitoy nga Israelita. Tay parang nakadatayo uray pay iti libro ni ti Exodo iparang na daytoy iti pakaistoryaan dagiti anak ti Dios ti upat agasot ken 30 atawan anagnaed di Ehipto iti aldaw nga naggibos pimanaw dagiti amin at tao ni Yahweh iti dayta apagilian. Sigun ti pamaneknek ti Biblia nasurok nga upat agasot atawon nga nagtalinaed dagiti tattao ti Dios di Ehipto. Nagnaed dagitoy tinarigat a panagbiag nagbiag da akas tagabo ket nagdalan dagitoy tinadagsen at trabaho. Nagdutok dagiti Ehipsyo tinarungsot a kapatas amang parigat kadakwada naranggas ti panagtagabo dagiti Ehipsyo kadakwada saan apulos ana asyan dagiti Ehipsyo kadagiti Israelita nga nagtagabo kadakwada kas itirigat a nagpasaran dagiti tattao iti Dios. Ngem mabasa tayo kahabsat kadagiti libro ti kapadasan dagiti Israelita tinakaskas daaw a panagtignay iti Apo kadagiti anak na. Nagtignay ti Dios anang tadwaya-waya kadagiti anak na. Kalpasan tinangganda iti asog a dumawdawat iti tulong manipod kenkwana na imatangad dati panakaparparigat dagiti pinili iti Apo babaan kini Moises in panaw na dagiti tattao ti daga anak katagabuan daket nagturong dati daga nga addaan iti waya-waya. So kasto iti kayat ti Apo kadagiti biag tayo. Maaddaan tayo iti waya-waya nga mangirupir iti kinapudno. Maaddaan tayo iti waya-waya kuma nga mangiparik na mangipananam kadagiti tattao iti aglawlaw tayo ti ayat ni Apo Dios nga maramramdaman tayo ken ayat ti Apo nga kapadasan iti tunggal maysa kada tayo. So gapo nakahabsat nga nababa asaad tinagbalin nga adipen wenno tagabo dagitoy nga Israelita. Ti Dios tinangipanaw kadagitoy babaan ti inaramat na nga tao ni Moises manipod iti biag da akas tagabo di Ehipto in pa ay ti Dios iti waya-waya. Saan dan akas tagabo ababaunan parparigaten ken agtrabaho sigon iti mandar dagiti akin kuka kadakwada. Awan ti bukod mo a desisyon no sikaket adipen. Ti adipen idi nga panawon ket nagatangen dagiti karapatandan, nagatangen dagiti biagdan isuk gapuna ngano anya ti mandar dagiti among da masapul nga aramiden da narigat man uno nalaka uno ti among ti agdesisyon no
kan awan iti bukod nga na desisyon dagitoy nga tagabo. Awan ti bukod mo atignay, masapul nga agpanuray, uno agpaidalan ka kadagiti tattao anangat ngato ngem sika. Saan mo amaramid ti bukod mo at tarigagay ken panggep, numan pay kastoy tinagbanagan, dagiti anak ti Diyos di Ehipto, na ikat anamen pinsan daytoy alanga, uno kasasaad, gapukin ni Yahweh, babaan ti panakabalin iti Diyos. Na ikat kadakwada iti panakababain, gaputa, ti apo kat isu iti nang garamid kadagiti nakaskas daaw nga wagas kadagitoy nga Israelita. Idi nagbisin dagiti anak iti Dios jelet ang iti sen, nagbaetan ti Elim ken Sinai, nagreklamo da kini Moises ken Aaron gapu iti daytoy malagip da unay ti kasasaad da di Ehipto a nakatagabwan da. Takunada ide numan pay tagabo da dagitoy nga Israelita kahagsat ngem mangmanganda pay laeng iti kompleto. Agsidada pay laeng iti naimas iti akas takunana iti Exodo mabasa tayo dijay sadyay agumuma kami iti amangan ti karne ken dadumapay ataraon kinuna dagiti Israelita ngem inpakita ti Dios ti panakabalin na ken inparikna na kadakwada iti panangipateg na kadagiti anak na babaen iti panangipaay na iti taraon kadagitoy iti tenga iti letang inpaay na titukling ken mana akas iti taraunda. Kastoy tinaraunan ni Yahweh dagiti anak na nagdalyasat da jelet ang iti 40 atawen ngem saan abinaybayan ti Dios ida. Aldaw rabii nga idaldalan na ida kastamot apaneknekan penpeneken na ida ti taraon babaen ti bukod na apanagtignay kastoy nga inpakita ti Diyos ti panakabalin na kadagiti anak na iti likudan man ti panagdudwa kan panagreklamo da gapu ti nakaruunay apagdaldal liasatan da. Kastoy mo't no daddo makahabsat iti marikna tayo kadagiti biag tayo nga agreklamo tayo kini Apo Diyos mo't no daduma no dumteng dagiti nakaro uno narikot nga sitwasyon iti panagbiag tayo. Kan agdudwa tayo no daduma dagiti karini Apo Dios ngem kadaytoy nga kanito kahabsat. Ipalagip na kada tayo nga aldaw ket rabi ken rabii ti Apo ti agtultuloy nga mangay-aywan kada tayo. Ti Apo ti agtultuloy nga mangidaldalan kada tayo ken kastamet nga penpeneken na tayo iti taraon, iti bukod na apanagtignay. Haan man nga naimas nga kanayon iti taraon nga kanan tayo, kahabsat, ngam mariknatay latta kuma nga ti Diyos ket agtultuloy nga ipaspasabat na nga kanayon, dagiti kasapulan tayo tinaldaw-aldaw. Haan laeng nga kuma nga dagiti na materyalan nga banag, uno na pinansyalan nga banag, iti makita tayo nga ti Diyos kat ipatpateg na tayo. No di kat ti kangrunaan kumanga makita tayo at dapay laeng biag tayo at dapay laeng anos tayo nga ipapaay iti Apo kadagiti bibiyag tayo. Ti panagsardung uno panakaikat ti mana at taraunda ngem panakasukat iti taraunda anaapit da kanaan kat mangiparangarang ti baro akita ti panagbiag kadagiti tattao iti Dios. Saan ang panangbaybay ati Dios daytoy kadagiti anak na panangipakita ti Dios daytoy kadakwada ti kinadameg iti daga anang ipanan na kadagiti anak na saan laang mangnamnama dati agtinag ataraon manipod kini Yahweh anang tarawidwid ken kwada kadakwada jaylet ang babaen ti panagtrabaho ta iti daga nga addaan waya-waya. Nagnumarda iti iyeg ti bunga dagiti mulada gapu iti waya-waya dagiti anak ti Dios maaramid da ti kayat da adaga nga inkari ni Yahweh
kadakwada agraman pay ti panagmula kadagiti mula amang ted benepisyo kadakwada. Saan laang nga tukling ken manang yung taraon nga ipaay dagiti mula da. Na ikat ti panagtinag ti makan ngem adda taraon iti daga. Saanan nga agtinag iti makan ngem agtaod manipod ti agtubo a mula da. Pasat ti waya-waya ti gundaway dagitoy nga agtrabaho agpaay ti biag ken ti pamilyada. Addaan waya-waya dagiti anak iti Dios nga agtrabaho agpaay iti bukod da abagi pamilya ken karuba pagrebengan daytoy nga inpaay ti Dios kas paset ti panakaited iti waya-waya dagiti anak na. Isu nga kadaytoy nga kanito kahabsat palagipan na tayo ti apo nga kanayon kadagiti biag tayo nga ladawan ti daan a biag dagiti Israelita ti panakatagabuda. Uray pay iti panang namnamadalaeng kadagiti natinag at taraon manipod ti langit. Ladawan dagitoy ti sigud da abiyag ana relasyon iti kinatao ken pakaistoryaan dagiti anak ti Dios akas tattao at tagabo. Panakaikat ti basol iti ladawan ti baro abiyag ken Kristo. Saanan a panagtaraon iti tarigagay ti lasag ngem aramid ti panakababain kas ti basol nga agtignay ketdi daytoy iti bukod awaya-waya amang ipakita ti baro abiyag babaen ken Kristo. Babaen kini Apo tayo nga Hesukristo manaikkan tayo a tao iti waya-waya manipod iti bileg iti basol. Iti nang tengel ti tao makipulapol iti Dios ngem babaen kini Apo tayo nga Hesukristo na ikkan tayo na ikkan ti tao ti baro abiyag napakawan ti basol ken na ikkan ti gundaway dagiti anak nga agbiag iti wagas a makay-ayo kini Apo Dios. Babaen kahabsat kini Apo tayo nga Dios na ikat ti panakababain kadagiti anak na nga nagbiag akas tagabo. Kasamot a babaan ti waya-waya nga inpaay ti Dios babaan kini Apo tayo nga Hesukristo na ikkan tayo met ti gundaway nga agbiag ken agaramid iti bukod tayo nga pangedeng tinaimbag asaan ketdi adakes naimbag nga aramid amang ipakita ti kinaimbag ti Dios apinati tayo ket parangarang ti panakawaya-waya tayo iti basol anang tagabo kada tayo. So kahabsat anyan nga nakaimimbag iti Apo kadagiti biag tayo. Tainikkan na tayo iti waya-waya tapno agbiag tayo nga mayasping kenkwana. Inikkan na tayo ti waya-waya ti Apo. Babaen iti panangted na, iti bukod na, abiyag. Babaen, iti panangipariknana, panangipakita na, kadagiti biyag, iti tunggal maysa kada tayo. Isu nga kadayto nga kanito, kadayto nga rabii kahabsat. Palagipan na tayo iti Apo, nga babaen kini Apo tayo nga Hesukristo, na ikkan tayo iti waya-waya, manipod iti bileg iti basol tinangtengel iti tao a makipulapol iti Dios ngem tidakkel nga pagyamanan tayo pinakawan na tayo ni Apo ken inikkan na tayo ti gundaway nga agbalin nga anak na nga agbiag iti wagas a makay-ayo kini Apo tayo nga Dios. Amen. Diyaman tayo kahabsat ti panagmaymaysa tayo kadaytoy nga kanito manipod ti kabsat tayo nga ni Kati Usita Soriano ket ti Apo i-bless na kay kuma aywanan kad salakniban karaman dagiti kapamilyayo dagiti resourcesyo dagiti workyo kang runaan na ti panagpamati tayo
kini Apo Dios. Sagyaman tayo magkahabsat kini Manong Max Sacramed, kati Apo tultuloy ko mga mangted kada kayo ti nananay nga kired ken pigsayo. Salon atyo tapno mabalinan nyo nga sangwen ti trabaho yo tinaldaw-aldaw kan ti panagadal dagiti anak tayo. Sabat ko mati Apo dagiti kasapulan iti tunggal maysa kada kayo. Kasamot nga gyaman tayo kahabsat kini Jonaida Ilustrado kati Apo tigtultuloy ko mga agtaeng mga iwan ken mangidalan kada kayo kan karaman dagiti anak kan pampamilya dagiti anak yo anyaman dagiti trabaho da uno pa mataudan da tinaldaw-aldaw tultuloy ko mga ibles iti Apo uray pay kadagiti anak tayo nga agad-adal. Gyaman tayo magkahabsat kini Lotis Ganiban Bautista kati Apo tultuloy ko mga kadkadwaan na kayo. Ti Apo tultuloy ko mga patubkeren na kayo iti amin nga aspeto iti panagbiagyo. Karaman dagiti anak nga agad-adal katikan kumati Dios ida tinananay nga anus kan sakripisyo kang runaan na ti heavenly wisdom nga ipaay ti Apo. Gyaman tayo magkahabsat kini Pastor Herson Ventura from Canada kati Apo tultuloy ko mga mangidalan kada kayo ka nagtultuloy nga isagana ni Apo Dios ti biag ni Ate Lois iti panakaopera na into no 13 kat dawatan tayo kan ipakaasi tayo nga kanayon iti Apo nga agtultuloy nga bendisyonan na ti biag ni Ate kan uray pe kadagiti amin nga maaramat nga instrumento ti Apo iti nabanlegi nga operasyon na i-bless na kumadagiti anak tayo sa dinuman iti ayan damat. Yaman tayo magkahabsat kini Manang Noel Roth Senal kati Apo ti makikaadda kada kayo Ate mangaywan ken mangsalaknib mangted ti nananay nga salon at ti bagi i-bless na kay kumati Apo dagiti resources yo dagiti work dagiti anak tayo sa dinuman iti ayanda. Yaman tayo magkahabsat kini Manang Tesi Sadoy kati Dios i-bless na kay kuma ti Dios tultuloy kuma nga kadkadwaan na kayo aigwanan kan salakniban karaman dagiti anak kan pampamilya dagiti anak tayo. Yaman tayo magkahabsat kini Ate Maribik Aguinaldo Antonio kati Apo tultuloy kuma nga kadkadwaan na kayo tultuloy nga ingatan na kayo kan nagtultuloy nga i-bless na dagiti anak kan pampamilya dagiti napateg kada tayo sa dinuman iti ayanda. Yaman tayo magkahabsat kini Mary Margaret photo video kati Apo tultuloy na kay kumanga kadkadwaan tultuloy na kay kumanga aywanan salakniban ken i-bless na dagiti anak tayo nga agad-adal adayo daman no asidagda kada tayo. Sabat kumati Apo dagiti kasapulan da tinaldaw-aldaw true ti panang bendisyon ti Dios dagiti pamataudan nyo dagiti business yo iti inaldaw-aldaw. Yaman tayo magkahabsat kini Manang Rose Akdal kani Manang Anita Sacramed ti Apo ti tultuloy nga mang bendisyon mangaywan ken mangidalan kuma kada kayo karaman dagiti kapamilya tayo sa dinuman iti ayanda. So kumararag tayo kahabsat amami nga naayat ken nadunguunay. Diyaman kami Apo ti gundaway mi nga nagmaymay sa manen nga nagmeditate kadagitoy nga saom nga patyon mi Apo nga dagitoy nga saom mangted kada kami itinananay nga tebker ken panakapabileg dagiti pamati panagtaleg ken panagserbi mi ken ka. Agyaman kami Apo kadagiti nga saom nga mangnayon manen ti taraon kadagiti kararwami tapno anyaman dagiti pagdaldalya mi Apo marek na kadi titunggal may sa kada kami nga sika nga Dios hana kami nga baybayan hana kami nga pagpanawan kan kanayon Apo nga sidadaan ka nga mangsabat kadagiti kasapulan iti tunggal maysa
kada kami amin nga sangapada apakairamanan dagiti paspasat ti pamilyami sa dinuman apo ti ayanda dadaman ti balasi ta awon o dadaman ti ilimi nga Pilipinas i-bless mo kadi kat tultuloy ka nga may dayaw kan may tanok iti biag ti maysa kan maysa karkararag mi apo dagiti amin nga kasangay kada ito nga aldaw amin nga wedding anniversary apo hanmi man nga may nagana ni dangam patyon mi apo nga ti kararag mi kadakwada kat agtultuloy nga mariknada agtultuloy nga manginspirar kan kwada kan dawaten mi kan ipakaasi mi iti sangwanam apo nga ikam ida apo ti adupay nga tawen nga napnuan ti ragsak kan kay papanan iti biag nga namatiken ka. Samat apo nga ikarkararag mi dagiti amin nga madagdag senan maririribukan at daan panagdudwa kan anyaman dagiti pagdaldalyasatan iti biag ti maysa kan maysa kada kami karaman dagiti paspasat ti pamilyami o apo kan ti entero mo nga lubong sika apo ti pangyawatan mi sika apo ti pangitalkan mi takinunam kada mi apo da kayo nga madagdag senan kan maririribukan ulila umay kayo kanya ket paginanaan kayo dagitoy apo nga saom ket mangted kada kami amin nga sangapada iti inspirasyon ken panakapabileg dagitoy nga pammati mi karkararag mi amami nga manakabalin amin dagiti kahabsat mi nga iti Middle East ken kasangkot iti gera apo dawaten mi kadi apo nga sikati kumatok kadagiti ruangan iti puso da ket agari kadi apo iti ayat agari kadi ti panagmaymaysa agari kadi apo ti kapya ken panagkikinawatan tapno daytoy nga sa gulo apo ket addaan iti panagmaymaysa kaputa mamati kami ngano sikati agtaeng kadagitoy nga anak mo o apo Dios patyen mi nga tigura ken sakit tinaken panagrebelde ket maawan gaputa punasen amin o apo iti ayat naggapuken ka ikarkararag mi amami nga manakabalin amin na gapu ka daytoy nga sa gulo apo iti Middle East kanda dumapay nga sangkot ka daytoy nga gera apo adu ti maapektaran apo Dios kadagiti nagduduma nga nasyon pakairamanan mi apo ti ilimi nga Pilipinas gapo iti pasamak apo Dios ket ngumato dagiti kerosene gasolina kanda dumapay isong nga ipakpakaasi mi kadi apo Dios nga tignayem dagitoy nga anak mo kastamat apo nga ikarkararag mi dagiti amin nga masaksakit sa sinuman apo ida dadaman iti balasiw taaw dadaman kadagiti hospital adayudaman kada kami wenno asideg apo kadagiti imam iyawat ken italag ko ket agtultuloy kadi apo nga agasam dagitoy nga anak mo isabat mo dagiti arungaing kadagiti kaunggan iti puso iti maysa ken maysa kadakwada tapno aw Dios awanen iti makalapped kadakwada ti panangsango da kadagiti work ken panagserbida ken ka kastamat apo nga itultuloy mi nga ikarkararag ni Ate Lois ket dawaten mi apo nga isaganam ti biag na isaganam dagiti doktor isaganam dagiti amin nga maaramat o apo agas aparatos kanda dumapay tapno daytoy nga anak mo agtultuloy nga sikati may dayaw iti biag na biag ti pamilya na gaputa makita mi ken mariknami apo nga sinungbata mon dagitoy nga karkararag mi iti naballegi nga operasyon na intuno 13 gyaman kami apo iti kinaimbag mo gyaman kami iti kinapudnom agyaman kami apo tahan nga pulos nga agbalbaliw iti panagayat mo kada kami nga sangapada ikumit kan italat mi nga rod ken kaapo ting kam panagturog ita nga rabi dawaten mi nga bantayan na kami
tapno awan pakan-anwan mi. Agreeing kami to no bigat nga sikalaeng ti Dios nga may dayaw kan may tanok. Yaman kami o Apo kan dagiti kaabsat mi iti ballasiw taaw. I-bless mo Apo iti agmalem nga trabaho da. Kat sika Apo iti mangted kadakwada tinan-anay met nga salunat tapno mabalinan da nga sangwen dagiti trabaho nga nangayabam kadakwada iti ballasiw taaw. Yaman kami Apo ti biag mi. Agyaman kami kadagiti bendisyon. Agyaman kami iti waya-waya nga inted mo kada kami. Babaen iti bileg ti ayat ken kinaimbag mo. Pakawanan na kam nga rod Apo kadagiti nagkurangan mi. Dahito ti dawat ken kararag mi gapu tinagan ni Apo ming Jesus. Amen. Amen. Nimbag nga rabi iti amin kahapsat katagyaman tayo ken ni Manang Levi Rico, ken ni Shirley Sacramed, ken ni Elsa Tanilon, ni Noel Habilionar, kat ti Apo ti mangbendisyon kada kayo, mga iwan kan mangidalan, mangpabilag kan manginspirar, iti maysa kan maysa kada kayo. I-bless na kay kuma, karaman dagiti kapamilya tayo, sa dinuman iti ayanda. Kat ti Apo ti may daydayaw kan may tantanok launay. God bless po sa ating lahat.